La chimère est éternelle, et c'est là son malheur, qu'en pleure une de ses têtes. L'autre rit, beaucoup de mots cruels, une bonté sans chaleur, elle n'embellira pas. Votre vie, elle vit au fond d'un trou, creusé en un plus large, qui allie l'inconfort et la transe. Ces trois âmes se disputent, et sa tête la plus barge est seule décisionnaire. On sait tant de malchance, tant d'années qu'elles sont venir la fin. Son karma boulimique refuse que cesse le cours cyclique de son destin. Ce fou cynique a toujours faim. C'est un récit qu'on ne veut plus raconter, un malheur sans lyrique, minable, inique, qu'on ne peut plus affronter, qui parvient à tromper les valeurs empiriques. Tant de mots, pour décrire un soupir, projetant souvenirs au regard. Tant d'appels dans le noir, de vieux coups dans le dos. Plus les années s'écoulent, et plus elles se piétinent. L'eau se tarit, noie ses chevilles, sans qu'un égout ne se dessine. La chimère ne goûte plus qu'à sa propre médecine. Parfois se souvient-elle de l'éclat du soleil qui embrasait la mer pour l'extirper de son sommeil, de l'herbe humide et abondante, de tant de joie dont elle n'était même pas consciente. Trop occupée à taire une âme qui sert au drame n'est pas confiante. Tout cela, sans amis, sans ses autres, n'est que mélancolie, dans laquelle on se vautre. Cependant, la chimère ne peut voir au-delà. Pour 200 de nos pères, jouissant de la plus basse rivière, sachez qu'un fou se noie. Sachez qu'un fou se noie. Qu'il est doux de rêver, cela fait si longtemps qu'en cette sombre antichambre je me laisse engourdir. Le réveil, je pourrais en mourir, même mon ombre est poussière. Cependant, au-delà de ma trêve, c'est la rue que j'entends. Lorsqu'on craint le réel, il empire, déléguer vos devoirs au monde. Il ne peut que s'enfuir, il ne peut que sentir à quel point le mal grande, ressentir qu'il est si dur de croire qu'on entrevoit l'espoir aussi bien qu'une figure dans le noir. Retour à la réalité, des cris, des larmes, un marginal détruit par la précarité, des nouveaux fous qu'on délogé pendant que j'étais alité. Une dystopie où n'eut pas lieu le grand appel de l'abbé Pierre. Au pilori, les jeunes et vieux n'ont plus le temps de parler d'hier. Le fascisme étend sa bêtise jusqu'aux médias des chaînes publiques. L'État lui-même dans sa traîtrise étale son racisme impudique. L'on diffame ceux qui pour la paix prient le droit international, pendant que tous les pourparlers sont au rejet et aux répressions patronales. Ceux qui disent à certains de s'en aller d'ici, ceux derrière qui les brutes s'emballent, biberonnés d'idées pourries, s'armer sans flamme, s'exerçant sale à l'approche du jour J. On a normalisé les héritiers de Vichy. Les temps sont graves, plus rien à faire de vos programmes. À gauche, gardez-nous de ce drame. Domptez la télé, cet océan de bas. La bourgeoisie a fait son choix comme du temps de l'occupation. Donc pour la vie, croisons les doigts. Vu l'enjeu, nos égaux, nous les surpasserons. C'était doux de rêver, cela faisait un bail. Qu'en cette sombre antichambre, je faisais mon deuil. Mais au pays des fous, il n'y a plus rien qui vaille. Ni mon ombre ni moi ne pourront à nouveau fermer l'œil.